geldiğini anlamadınız mı hala? Moğollara yardakçılık edip babamın otağına musallat olacaklar. Haddini bil delikanlı! Yoksa elimi kana bulayacaksın. Baba! Gündüzalp! Baba iyi misin? Gündüzalp! İndir hançerini. Gündüz! İndir! Baba! Baba! Atlar! Bu toyollara bana pusat çekmenin bedelini ödeteceğim. Saraydaki casusumuz gizli belgelerin bulunduğu sandığı almak için Karabölü adındaki bir Moğol komutanının yarın saraya geleceğini haber etti. Yarın Emir Bahattin'le vergi meselesini görüşmek için saraya gideceğim. Moğolların eline geçmeden gizli sandığı da alır çıkarım. Aksi takdirde geç kalırız. Gayrı bu vazifeleri senin değil, yiğitlerin alması icap eder Ertuğrul Bey. Meclisimizin kıymetli bir azasısın. Bundan gayrı senin hayatını tehlikeye atmak istemeyiz. Selçuklu Devleti fiilen işgal ve hatta ilga edilmiştir. Ahval ne derece vahim olursa olsun, Türk'ün devleti ebed müddettir ve öyle de kalacaktır. Yeni bir Cihan Şumul Türk Devleti'nin er ya da geç kurulacağı aşikardır. Şimdi o sandıkta isimleri yazılı olan yiğitlerimizin hayatını tehlikeye atamayız. Velhasıl mühim olan benim canım değil, o sandıktır. Saraydaki casusumuz kimdir? Senin bir vakitler en büyük düşmanlarından biridir Ertuğrul Bey. Umur Bey, şimdi beni dinleyesin. Varıp gidin. Handa istirahat edin. Ben yarın geleceğim. Ne edeceğimizi o vakit konuşuruz. Madem devletimiz size mühim bir vazife vermiştir, ben de bu vazifenizi layıkıyla yerine getirmeniz için size gereken kolaylığı temin edeceğim. Yalnız haddinizi bilmezseniz bedelini ödersiniz. Atlar! Umur Bey'e hana kadar eşlik edin. Medahi İlbilge Hatun'a. Ya da adı her neyse. Demek bir yalancıymışsın. Yazık.
Gündüz Alp. Otağa.